Чӑваш Ен Правительствин йышӗнче паян улшӑнусем пулчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе цифра аталанӑвӗн, информаци политикин тата массӑллӑ ҫыхӑну министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлама Кристина Майнинӑна ҫирӗплетнӗ. Ҫӗнӗ ертӳҫӗ 35 ҫулта. Халиччен вӑл Коми Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗнче цифра аталанӑвӗпе ҫыхӑну тата реклама уйрӑмне ертсе пынӑ. Паянтан Раҫҫейӗн синкерлӗ лару-тӑрупа кӗрешекен министерствин Чӑваш Енри уйрӑмӗн те ҫӗнӗ пуҫлӑх. Ку ӗҫе малашне Валерий Зеленин туса пырӗ.